En Arizona, Estados Unidos, existe un bosque donde los árboles están hechos de piedra. No es arte ni escultura. Es un bosque real, petrificado por el tiempo. Hace millones de años, una erupción volcánica cubrió el bosque con ceniza. La madera absorbió minerales poco a poco y se convirtió en roca sólida. Pero lo más increíble es que muchos árboles siguen de pie. No se caen, no se pudren, parecen congelados en el tiempo. Un bosque que ya no respira, pero nunca murió. Una cápsula del pasado que desafía la lógica. Esto es GeoShock,